Karcho thek si chiningri. Koraksi. Autonomous Council EM Sir Surjya Rongphar sir pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council along a board chairman language board chairman Sir Nobin Terang anparta Food and Sea Jurpho nelitum Borjan, 21 nong Borjan. Along pini Chiti tarik 12. Pini bangso nelitum tarik 12 along nelitum pining kevangji apharman Karbi Riso Nimso Rong Aje nelitum Tirikam Amei keseng. Lasi laso Tirikam Amei keseng pini nelitum dak ali racham pen nelitum Borjan akethe keding ko-an abangke dun neng keklem dam aphan ke nelitum pini kachehang pon ateng an abangke nelitum pini abangke choklim asonsi nelitum chetheklonglo, ako choklimlo. Anparta me laso jon non kevangji laso Riso Rong Aje along nelitum aphan nangcherap nangchitudun, nelitum aphan la-ansi ning nangpathetkang pining kedamtang ason nangthak an di nelitum EM nangcherapdun. Lasi pining thot sitame nelitum EM nelitum aphansi nangrapdun ajak thiplo. Lapen ladak Borjan along nelitum Karbi Anglong along sitame akethe keding kemandun do, ladak Professor Nobin sir Terang sitame alangli tame Karbi Language Board Chairman ta mandun. Alangli sitame pini laso along thotsi alangtum ta arpu nangdengdun. Lasi arpu nangdengdun pini EM kapinkhat man nelitum pen kachingki chethan ateng pen pini bangso jutang aphan kechoklim pen ingsamjin pen pachun ponji aphan abang anuttin tame dak kengkam charjap ponlo pen charjap pon thipji apotsi pini abang nelitum lamrai deng ponlo. Lasi non kevangji nelitum tarik 14 arni ako puthot laso sub committee do-an nelitum ladak keklem kedam amo kecheparjang aphan nelitum a sub committee bangphu nelitum kachejong pon do. Lasi halaso ahut nelitum ako mei ingni ponpo. Laso mei kangni abangke nelitum keklem kedam amo anuttin ladak kacheparideng pon karjap pon thip a convenor pu laso nelitum kachejong pon do. Lasi halaso convenor atum aphan nelitum sai amo kopisi komatsi keklem kedamji ma. Lapen jutang kachari atum along ahin pen nelitum ko-ansi dak nangkerap nangchetudun nelitum abangphu tame halaso along nelitum ta jakong pidunlo. Lasi nelitum pini an abangke non kevangji aphan abangke arnam arni pen tame ma keklem kedam rat Borjan arat rong asar rup asar pen chenglok akethe keding atum riso ejang atum kelun kekan atum an tame laso abangke kengkam isi aphan abangke mesenji pusi neli nangthektheklo. Lasi pini nanglitum nangkehumri birta nangkerip atum atum ta ningthelo. Lasi laso birta tame anutsi Karbi Anglong aphan tame laso nangtum pachethang pon aphan neli ahin pen tame ningthe pen choro pajir ponlo. Lasi non nelitum EM do lapen dak akethe keding do ladak la aphan tame nangtum lamthe ako tari pon. Ke Havar Amei ke neli homosti pu alam ke la homosti tin along ta dolo. Tapi ladak Borjan Havar Amei along abangke phre pining abangke chuning Rongthiru along padolo, chuning isi kepho Balian hapu adui hoi thu padolo, ta pining abangke dak adim thirklong, adim Hidipi alongsi kirilo, ta dak bijong le thek ko tame ta puthot Hidipi along le pado nang pusi alanglitum Havar Amei ahin pensi kacherai do, laso kacherai ateng pensi pini labangso ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje labangso kepachun ponji aphansi labangso Tirikam Amei kesenglo, lasi pini ning arong parlo, dak mo pen pu meiphu keni asonsi dak Borjan Havar pen kethe keding atum an pini si labangso amei along chetong si arpu kedeng pon atum, arpu chebak pon ateng tame ining thirkluk abangphu atumsi arpu deng ponlo, lasi itum meiphu labang ke ilitum Terang sir, Nobin Terang sir alang aphansi pek ponlo, laso bisa ko sai keklem meiphu pulo, working president lake pu itum board chairman Philip Teron aphansi jong ponlo, chekroi sar pen dolo, lason sase kongchun bang abangke block education board chairman lake hai sar Dilip Bey alangliphansi jong ponlo, lason thaksi dak penang an asanchom mane sub committee ta keseng pon do, la longtin tame pini abangphu kado chepek pon replo. Lasi ning he abang la halo mo pen asonsi je dak kethe keding atum an chetong pensi labangso 32 angdeng labangso Rong Aje abang, Havar Rong Aje abang kepachun ponji aphan keklem kedamji aphan kadoi ta ning chirot kut pensi kevangsi pini dak chetong saidelo. Lasi neli ahin pen tame labangso Havar Rong Aje abang kepachun ponji along ke kopima neli bidi do-an, neli jakong do-an, kiri karlan punon ta neli ahin ta cherapdunpo lamthe si neli mo ta jailo ako non ta chechak pon thulo, lasi nangtum kadokave ta birta pachetak ponnon, labangso keklem along ke ansose nangpacherapdunji, ansose kevangji aphan. Te isi ining chibinai alamthe abang lahelo, kedamtang ningkan hini Taralangso along kepado ahut ilitum Borjan Havar Amei pensi akemenei mate best team anong-e vanlo. Lasi pining ta lethot tame Taralangso along pen labangso best team anong-e kevanji aphansi kachesik pon mek dolo. Lasi halabangso anong-e jongsi van nangji pute non dak havar rong aje along pen tame ilitum mesen keklem pon, kedam pon, kelun kekan, jutang amu an tame choklim pen paklang pon thekji, keklem pon thek ponji, kedeng pon thekji aphansi kachesik ponji aphansi labangso ke charjak ponji aphansi klem ponlo. Lasi la-anchotlo neli ahin pen ke lasi pu kimi pon Mengrong lo. Thekre seta neli klem ponpo. Lasi neli ahin pen kadokave Borjan arat aphan chiningri abangke ilitum culture, jutang jubat pangcho nangsi ilitum kachingrum, lasi dak kapangcho along, pangthir paklar along Borjan arat do-an ta nangcherap nangchetudun nangpo. Ke kechokche kelele adim ta nangpin kadut pusi kadokave chiningrilo. Neli aphi lang.